Oficialmente pa mayoria scol dia 1 di september y manera aña pasa, e aña aki atrobe e apertura di scol a wordo cambia y hala mas leu en conexion cu COVID, naturalmente. Y esey kiermen cu e departamento e aña aki atrobe mester a haci cierto ahustacion pa loke ta trata e ayudo financiero cu tur aña ta wordo duna na famianan di personanan entre 3 cu 24 aña cu ta bay un scol regular durante dia. Aña pasa tabata mesun cos, e aña aki atrobe, e pago normalmente tur aña ta sosode di ayudo extra den luna di september. Por ehempel, diasabra nos tabata suppose di a duna e ayudo extra, dia 4, pero door cu e fecha di apertura di scol a habri, a schuif, nos ta pag'e ora dia 9 di october. Esaki lamentablemente tin un consecuencia cune, mi ta bay splica den detaye kico e ta. Den luna di augustus, ora cu e pago di augustus tuma lugar, e sistema di bijstand automaticamente ta saca tur persona cu ta haya e 250 florin pa luna, door cu e ta bay scol, el a comproba esaki na e comienso di aña escolar anterior, e ta haya e 250 extra. Tur pago di augustus, asina cu e tuma lugar, e persona aki ta wordo saca for di e sistema. Y e bedoeling ta pa den luna di augustus e cliente y e famia bin cerca nos cu e comprobante cu e ta bay busca na su scol, e ta yena esaki, e ta bin y e ta wordo hinca back handmatig den e sistema pa e cobransa di september. Pero door cu esaki ta bay tuma lugar e aña aki den e pago di october, esey kiermen cu tur famia cu ta haya e 250 florin den luna di september no ta bay haya esaki. Y pasobra cu e ta algo mara den ley, e no ta algo cu pasobra cu anos ta scoge pa no duna e famia e 250, pero e ta ancra den ley cu pa bo haya e pago, bo mester trece e comprobante di e departamento y pa asina nos por hink'e back den sistema. Na october, cu ta hopi importante pa mi menciona, ora cu e pago aki wordo drecha back, e ta pasa sin forsa retroactivo. Esey kiermen cu e no ta bin cu terugwerkende kracht. E pago di september, bo no ta bay hay'e mas. E un di 250 pa cada mucha cu ta bay scol. Esaki ta wordo ahusta back den e luna di october y erbij bo ta haya locual cu ta wordo duna extra na cada mucha cu ta bay scol. Nos ta hayando hopi e-mail y preguntanan riba nos Facebook di "Hey, what about si mi trece e formulario awor cu caba?" No, scol no tin e formulario ainda, desde mañan e tin y nos ta bay splica dia 6 di september desde ki dia pa ki dia por busca e formulario y desde ki dia pa ki dia mester entrega e formulario. Door cu atrobe, door di COVID, nos tambe mester haci cierto ahustacion pa loke ta trata entregamento di formulario pa evita aglomeracion di hende. Aña pasa nos a bin cu un sistema di un schedule di entrega, dus e aña aki nos ta implementa un biaha mas esaki pa evita aglomeracion y pa e entrega por pasa mas bon coordina.